Umwimbu ngo wariyongereye ku rugero rushimishije uyu mwaka. Ivyo bigashikirizwa n'umushikiranganji w'ibidukikije, uburimyi n'ubworozi, umushingantahe Deogide Rurema. Aho hari mu kiganiro yahaye abamenyeshamakuru kuri uyu wa kabiri, igenekerezo rya 18 Ruheshi umwaka w'2019. Aho mbere umushikiranganji akaba yanishuye ku bibazo bitandukanye by'abamenyeshamakuru. Umwimbu w'impeshi w'umwaka w'2019 wifashe neza cyane ku biterwa nka byose, na cyane cyane ibiterwa mbumbarugo nk'ibiharage, ibijumbu, ibitoke, ibigori n'ibiraya, nk'uko byibonekeza ku masoko atandukanye mu gihugu no mu bubiko butandukanye no mu miryango yo mu gihugu hagati. Tugereranije umwimbu kuri ino mpeshi y'uno mwaka n'uw'umwaka uheze kuri ibyo biterwa tudondaguye, usanga habonetse umwimbu w'ibiharage ungana n'amatoni 363,400 n' 236 ku matoni 1,089,268 wo mu mpeshi w'2018. Itoni 1,246,446 z'ibijumbu ku matoni 895,228 wo mu mpeshi iheze. Umuceri itoni 243,673 ku itoni 179,468 zo mu mwaka uheze. Ibiraya navyo tumaze kuronka ni toni 112,331 ku matoni 75,566. Ibitoki habonetse itoni 3,856,000 ku toni 2,029,428 zo mu mwaka uheze. Mpereye ku kibazo cy'uwo muri televiziyo nkuru y'igihugu, muti ibiharuro mubiharura gute? Nagira ngo mbanze ndamenyeshe ko ngaha mu bushikiranganji dufise igisata kijanye no gutororokanya ibiharuro. Mu kinofunofu ni direction de statistique. Aho twaricaye turaraba mu bintu bikomeye twabonye gushobora kugwiza umwimbu, ushobora gukora ibishoboka, ariko gutororokanya ibiharuro twasanze cari ari ikibazo kininiya cane ngaha mu bushikiranganji, tukaba twari twarabihebeye abandi dufashanya nka za FAO, za PAM na za UNICEF. Ariko tugiye kubiraba neza turi kumwe n'abayobozi bakuru bakuru mu bushikiranganji, twasanze abo bantu, ayo mashirahamwe atanga ibiharuro ku mvo n'inyungu babafise, kuko kenshi iyo badatanze ibiharuro bigenda bica ivutu, ntibaronka kenshi uburyo. bwo kugira ngo babandanye bakora, kuko bakora mu gisata benshi bakunda kwita humanitaire. Hariho no twaciye kuva mu myaka 2 iheze twigira inama mu bushikiranganji tuti none aho bahinga dufise ngaha mu bushikiranganji, aho bakozi ko aribo n'ubundi bakora ibyo biharuro, kireka rero tubyikorere tubanze turabe. Twasanze dufise amahirwe kuko uravye uko ubushikiranganji butunganijwe, turafise uwuduserukira ngaha mu bushikiranganji, tukagira abaduserukira ku rwego rw'intara, tukagira abaduserukira ku rwego rw'amazone n'amakomine, mbere tukagira n'aba bafundi b'indimo dusanga ku mitumba. Ibiharuro nitubikora mu kanya kamwe, ngira ngo ngenda nishura n'ababarije kuri ico kibazo. Twebwe iyo duteye turaza kuraba imirima yatewe igiterwa iki n'iki n'iki, tukaraba uko yifashe kugira ngo dushobore kubikingira. Muti gukingira umwimbu, abo mu kinyamakuru iwacu batumwe n'igihugu niyo yikora ko sinzi yuko tuza turagira agatima kwerekana ko turi abarundi nyene, twese twakuriye ruguru, twese ntitwakuriye ngaha mu gisagara. Je ndakunda kuduga ruguru, ariko hari ivyo umenga turiyobagiza. Kera imbere yuko bajana ibintu mu bigega, babanje gusarura bagenda baravyifashisha kome nk'imfungurwa, ku buryo rero ibyo bajanye mu kigega waba ari nk'umusesekara. Ngira ngo tuguma turaba ibyabaye mu Burundi muri ino myaka iheze, ariko mu kubitiza agatima mpembero kuri ino myaka 3 iheze, kuva 2016 bishira umwaka wa 2017, umwimbu wagumye uduga kandi waduze mu ntara zose ku rugero rumwe. Gushika uno munsi turiko turababwira, umwimbu uracari ku rugero rwo hejuru tugeranije n'iyindi myaka. Rero aha rero kuvuga ngo umwimbu tubagujije kuwugurisha bafise hariya mu nkono, sinzi ko muzi ko ruguru benshi babanza kubika mu bimuga. Ubu turiko turababwira tuti uwo mwimbu abasuma bashobora kuza bakawiba, bawukureyo bawujane kuwushira mu bubiko, mu mahangare turiko turashira ico twita rihangare communautaire. Muti none leta ihamagarira abagwizatunga bikorera utwabo, none ati muri leta namwe muriko muragira iki kugira ngo amahinguriro aze mu gihugu? Murumva ibyo leta ikora ni byinshi cyane. Leta rero ntiyo kora byose, nico gituma imaze kugera ku rugero rushimije ko kugwiza umwimbu, icahamagarira abagwizatunga cabikora utwabo kugira ngo baze gusahiriza. Aha mwarumvise yuko igisata c'uburimyi mu bijanye no gushira amahinguriro yaba ayo guhingura umwimbu cangwe imfungurwa, abazana amahinguriro yo kugira ifu y'ibigori cangwe gutunganya neza umuceri, hariho ico leta yahevye mu bijanye no kurusha amataxi, ni ukuvuga ibi vy'ama exoneration. Murumva rero turi twese magiriranire, twebwe tutagiye gushira amahinguriro, umwenegihugu cangwe umugwizatunga akaza kudusahiriza, hariho ibyo tumworohereza. Naha rero tubona ko turi twese magiriranire.